Cov kwv tij, nqe lus no yog ib nqe lus txhawb peb rau kev txij kev nkawm hmo no. Muaj ntau zaus peb ua neej ua txij ua nkawm sawv daws nyob nyob los mus laus tsus li no, qaug zog kawg. Tag txoj kev cia siab kev ua neej, tag txoj kev cia siab kev ua txij ua nkawm. Lub dag lub zog uas los ua txij ua nkawm es txaus siab hlo los nyob ua neej tag. Es zoo li ib lub nra hnyav hnyav rau peb kev ua neej, hnyav hnyav rau kev txij kev nkawm kawg li. Muaj ntau zaus yus ntshaw kom yus tus txiv hlub yus los cas yus tsis pom ib zaug li. Muaj ntau zaus yus ntshaw kom yus tus poj niam hlub yus los tsis pom ib zaug li. Muaj tej co txij nkawm mas yus ntsia mas thov txim na, niag twb tsis tshua phim nws niag txiv thiab, coj mus heev ua luaj li thiab niag poj niam no na. Yus pom dheev mus tias, o, koj twb tsis phim koj yawg txiv cas koj mus heev ua luaj li ko li. Koj twb zoo nraug ntxiag thiab cas koj nyoo lawm thiab, yog vim li cas yus tsis paub qhov tub tub tas yus ho nyoo los yog dab tsi li lawm. Muaj tej tug txiv neej, tej tug poj niam zoo nkauj, tus txiv twb tsis phim cas niag txiv yeej mus heev ua luaj li thiab. Hais lus rau tus niam mas nthe thiab xaj tus niam lub no niag niam mas ho nyoo li thiab. Es kev hlub yog dab tsi tiag tiag? Kev hlub yog qhov twg tiag tiag? Ua cas puas yog qhov sib cav sib ceg ntawd los yog qhov tias hais cov lus kom zoo ntawd? Niaj hnub nim no peb cov niam cov txiv sawv daws ib leeg ev ib lub phawj muaj tshuaj nyob rau hauv nej lub phawj ko, yog vim tsis tau kev hlub es muaj tshuaj los lawm xwb. Kev hlub kho tau tib neeg txoj sia, kev hlub cawm tau tib neeg txoj sia. Koj hais ib lo lus zoo rau koj tus poj niam, cov neeg txawj ntse lawv tshawb fawb hais tias kav nws ob lub hlis. Tsis hais kiag na, tsis hais kiag lawv hais ib lo rau nws xwb, kav nws ob lub hlis tias. Es Vajtswv txoj lus qhov no qhia hais tias peb kev ua neej peb sab rau seem no dhau lawm. Es peb cov uas hmo no peb tau tuaj kawm qhov no ces yog cov uas peb yuav tsum to taub qhov no, peb yuav kawm txog txoj kev ua txij ua nkawm. Muaj ib tug yawg nws no, nws nyob puag tom ib lub tsev puag tom ntug zos mas nws txoj kev ntawm nws tsev mus mas muaj ib txoj kev los tod los thiab, mas nws txoj mus mas mus txoj tod thiab ob txoj kev no puav leej yog kev me ib yam tab sis nws txoj mas muaj daim paib stop sign, muaj daim paib stop sign nyob rau ntawd. Mas nws mus ua hauj lwm every morning, thaum sawv ntxov ntxov nws mus ua hauj lwm mas 3 moos nws mus, mas nws mus txog ntawd mas yeej tsis muaj ib lub tsheb li. Tab sis nws yuav tsum mus stop kiag ntawm daim sign stop tag mas completely nws ntsia tsis muaj tsheb mas nws mam mus. Tab sis yeej tsis muaj thiab, tseem nyob puag tom ntug zos yeej tsis pom tas npluaj li thiab. Tiam sis yawg, nej xav tias yog koj na, koj cia li hla paib stop los koj nres mas? Kuv nug nej na, qhia ncaj qha lauj, hla loo xwb lauj. Puag tom ntug zos na sawv ntxov morning, 3 moos sawv ntxov na, twb tsis muaj ib lub tsheb na, tsuas yog yus xwb na, es tseem los txog ntawm lub daim sign no tseem stop thiab na. Nej hais yus ntshai, yus ntshai cov tsheb tsoo yus los yus ntshai txoj cai daim sign nyob rau ntawd. Muaj ntau zaus yog koj pib hla daim paib stop ntawd ces koj siab yuav loj na. Tsis pom tsheb lawm ces koj siab loj ces koj hla thiab hla ces koj yuav hla mus rau tom plawv zos lawm na, mus hauv nroog, mus hauv city, mus hauv thaum koj yuav hla hauv na. Ces koj yuav raug tas npluaj ntes koj. Nws muaj ob peb qho tas npluaj ntes koj xwb. Qhov thib ib, tas npluaj ntes koj, yog koj ncaj tus tas npluaj zoo, ces nws yuav warning koj. Koj yuav thov txim, koj warning kuv xwb es kuv mam tsis ua li ntawd ntxiv lawm. Ces koj ncaj cov tas npluaj zoo ces nws warning koj xwb na. Tus tas npluaj thib ob tus uas tsis zoo ces nws tias no, I do my job. Koj hla paib stop lawm kuv sau ticket rau koj. Qhov thib peb ces yog koj hla kam lawm ces muaj car accident, teb tuag kiag xwb, ntshav txawm txua xwb. Peb kev ua neej zoo li no nej cov kwv tij na, kev ua txij ua nkawm zoo li ntawd. Txawm koj yuav mus ua hauj lwm rau lub company twg, koj yuav mus ua nruab hnub hmo ntuj mus ntuj teb tag hmo tsis muaj leej twg pom koj los nco ntsoov hais tias koj muaj ib daim paib stop nyob hauv koj lub neej na. Koj muaj txij muaj nkawm lawm txhob hla koj tus txij tus nkawm li ntag. Tsis txhob xyaum hla nws es tsuav nws tsis pom ces kuv hla ib zaug yeej tau li ntag. Hla mus hla tuaj ces koj yuav mus ze zus ze zus ces thaum ntej peb cov txiv tham xov tooj ces tsis pub poj niam paub os. Ces ua ua ces siab loj ces tham poj niam paub lawm ne, puas ntseeg qhov ntawd? Yus hla hla kam ces yus siab loj zuj zus loj zuj zus ces yus hla nws pom lawm lub tsam no na. Ces koj tus poj niam lossis koj tus txiv yog tus tas npluaj tiag. Thaum nws pom koj nyiag kev tham hluas nkauj tham hluas nraug ntawm nws lawm na, Ces ib daim seb koj tau tus poj niam zoo los koj tau tus txiv zoo xwb na. Yog koj tau tus poj niam zoo, koj tus tas npluaj ntawd zoo es koj los tias I'm sorry, thov koj warning kuv xwb, kuv thov txim honey, kuv tsis ua ntxiv lawm. Es yog nws zoo ces nws tias yeah, koj txhob ua ib zaug ntxiv no. Yog koj tseem ua kuv pom ib zaug ntxiv thiab na, kuv lawb koj kiag xwb na. Tus no yog koj tus tas npluaj zoo os. Yog koj tau tus tas npluaj phem ces koj tus tas npluaj hais li cas? No, I do my job, sau thib kem kiag xwb. Wb sib nrauj xwb rau qhov koj twb ua li rau kuv lawm, kuv twb ncaj rau koj, koj tsis ncaj rau kuv ces kav liam wb sib nrauj nyias mus nyias xwb. Nej nkag siab qhov kuv hais los? Tus tas npluaj thib peb tus uas tseem heev tshaj tus no ntxiv na, yog tus twg? Tej hlwb txawm txua xwb. Nej mus tau pom cov no thiab? Nej mus tau pom nim no peb cov txij nkawm muaj qhov no heev ho. Kuv tsis warning koj, kuv tsis sau thib kem koj na. Peeg, peeg. Tas npluaj muab tsis tau report li tuag ob leeg. Qhov no yog accident na. Koj hla teeb liab hlais paib stop, car accident, koj tuag kiag xwb. Yog yus muaj hmoo es koj hais tias koj sim txhob lam sim na, sim seb kuv tus txiv puas warning kuv los yog muab thib kem rau kuv los yog wb yog accident na, txhob sim na. Koj yeej paub koj tus poj niam tsis yog tus yuav xav sim na, sim ntau nws tsis yog nrog koj sim na, poog. Koj paub koj tus txiv hlub koj lawm koj txhob sim nws na, nws poog koj xwb na. Nim no peb ua neej ua txij ua nkawm tu siab dhau lawm. Nej puas paub peb tej me tub me nyuam peb tu na, nej tu me nyuam puas nyuaj thiab? Wb muaj wb tus tub tus nyab nkawd nyuam qhuav tau ib tug me ntxhais, wb tau ib tug xeeb ntxwv no mas quaj 24 xuab moos na. Nkawd ob leeg sib tw tu tus me nyuam no mas kuv ntsia mas me, cas thaum kuv tu kuv cov twb tsis nyuaj npaum no na. Peb plaub leeg sib tw zov peb tus me nyuam no mas zov peb nyoo kiag li na. Ua txij ua nkawm no los sib hlub no, ob leeg los tu tub tu kiv no, tu tej me nyuam no tu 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 loj tiav niam tiav txiv tag tseem ua siab phem thiab na, accident kiag xwb poog xwb na. Wb ob leeg no tiv kev txom nyem tag npaum li no na, tiv kev lwj siab npaum li no na. Nkees npaum li cas los niam yuav tau sawv los muag me nyuam ib pliag. Tsaug los los tsa xwb los sawv los muag me nyuam niam ho tau ib pliag. Ntshaw hnub ntshaw xwb mas ntshaw tiag na, nej puas ntseeg li ntawd? Ntshaw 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 es tu tej me nyuam no tu tiv kev txom nyem, ob leeg mob siab khwv no khwv los rau tej me nyuam, khwv los rau lub cuab lub yig kom vam meej es txog thaum me nyuam loj tag 40 tawm xyoo rau saud es cia li pib tham xov tooj tim ub no accident kiag xwb los tuag kiag xwb. Ua neej no sib hlub npaum no txog hnub no no ces ua li no tuaj no puas yog? Kuv tsis tau kom nej sib tua na, tab sis kuv qhia qhov txaus ntshai no na. Kuv qhia tias tsam koj tus tas npluaj uas koj pom ntawd yog tus uas ua tsheb sib tsoo toog tas npluaj tuaj sau report xwb na. Puas yog? Rau qhov tuaj txog lawv hais tias yuav hla teeb liab ne. Nej puas tau pom cov txij nkawm sib tua, lawv muab report li cas? Tus txiv muab tus niam tua tuag, tus txiv mam tua tus txiv, noog cov kwv tij na, tus txiv tias ua cas ho zoo li koj puas paub? Paub kawg mas, peb niag nyab tham hluas nraug ntshe nws chim nws tua. Nej puas tau hnov cov lus no mas? Noog kiag neej tsa tias ua cas nkawd ho sib tua koj puas paub? Paub kawg, ntu no peb niag yawm yij nws tsis tshua tsheej haj, tham tham hluas nkauj heev, mus mus tsis los ntshe niag muam no tu tu siab uv tiv kev txom nyem, tiv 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 tsis tau lawm ces ntshe ua ib siab txov txoj sia lawm xwb, ntshe yog seem no lawm xwb. Nej puas tau hnov cov xov xwm no mas? Nej puas xav tias cov xov xwm no nej puas ntshaw kom ib hnub los txog ntawm nej mas? Tsis ntshaw yom. Peb yeej tsis ntshaw peb thiaj tuaj kawm. Yog li no qhov tsis ntshaw no yog ua tau li cas? Sib hlub xwb, puv npo sib hlub xwb. Kuv hlub koj, koj hlub kuv no, koj yuav hlub kuv tsis hlub xwb ok, kuv cog lus rau koj tias kuv hlub koj ces kuv hlub koj xwb. Koj yuav ua phem rau kuv npaum cas los koj ua koj, rau qhov kuv twb tau hais rau koj tias kuv yuav hlub koj ces hlub koj xwb. Yog koj yuav tawm nws kuv mus rau leej twg yeej meem mus ntag, kuv ntseeg tias tsis muaj ib tug hlub koj npaum li kuv hlub koj li lawm. Amees. Li ntawd xwb, kom nws tua tsis tau yus li. Thiab yus los yus tsis kam tua nws li thiab, rau qhov yus hlub nws ne. Tiam sis yog ob leeg sib hlub es txog tus kawg ib tug ntxeev siab na, nej puas paub tus Ua neej nyob ntxeev siab no yog tu siab tshaj plaws, leej twg ntxeev yus tu tshaj plaws mas. Yus tus phooj ywg zoo ntxeev siab yus tu siab tshaj plaws xwb na. Nej puas ntseeg li ntawd? Tus neeg yus ntseeg siab nws rov qab ntxeev siab rau yus no yus tu siab tshaj plaws xwb na. Leej twg thiaj sib ntseeg siab tshaj plaws? Yus ob niam txiv xwb tiag. Ob niam txiv sib ntseeg siab tshaj plaws, ces thaum ntxeev siab ces tsis xav ua neej nyob lawm. Ib puas tsav yam xaus rau txoj kev tuag tag nrho xwb. Kuv tsis warning koj, kuv tsis sau ticket koj, poog, poog yus xwb. Tseem muaj cov uas nws muab nws tej me nyuam tua tib si, nej puas tau pom cov no thiab? Nws tua nws cov me nyuam tib si mus, lawv muaj ib co hais tias tus txiv no cas phem luaj, nws muab nws cov me nyuam tua tuag tag nrho nrog nws. Tiam sis kuv muab xav xav tias, o, kuv hais rau kuv poj niam tias koj niam na, yog tias yuav taug txoj kev no ntshe kuv ua li no thiab hos. Rau qhov yog kuv tuag lawm koj yuav coj kuv cov me nyuam mus yuav lwm tus tsam kuv cov me nyuam txom nyem ne. Nws yeej xav txhij xav txhua thiab nws thiaj ua siab coj me nyuam nrog nws mus na. Ntawm peb pom saum neej no mas peb tias tus txiv no phem, tab sis ntawm tus txiv thiab cov me nyuam tus txiv txoj kev hlub txawv ne. Nej puas nkag siab li ntawd? Muaj ntau zaus yus ces ua ib siab tua yus tej me nyuam nrog yus mus tib si. Qhov no yog tsis tau kev hlub. Cov niam tsev, cov txiv tsev, cov brother, cov sister, puv npo sib hlub kom kawg na. Txawm koj tus poj niam yuav zoo li cas los nws yog koj tus, koj tus txiv zoo li cas nws yog koj tus. Sib hlub kom kawg. Yav tag los yog tsis paub tsis pom, tsis muaj leej twg qhuab, tsis muaj leej twg qhia yus thiaj zoo li no. Hnub no lawm tod sib hlub kom kawg. Hmo no lawm tod mus tsev sib hlub kom kawg. Amees. Txoj kev ua neej kom yus nco ntsoov hais tias yus tus poj niam yus tus txiv yog ib daim stop sign rau yus na. Es txawm koj mus ua hauj lwm rau thaum twg koj tus poj niam yuav tsis paub los koj txhob lam hla na, nco ntsoov thaum pib koj yeej tsis pub nws paub, tseem muaj ib hnub nws yuav paub li no, thaum no thaum koj seej seej lawm na. Ces koj ua rau nws pom lawm thaum ntawd ces nws chim heev, nws find out tias twb puag thaum 2014 los lawm no ces accident kiag xwb, poog xwb. Rau qhov nws los ua neej rau koj laus li no lawm ne, tsis tau tus zoo lawm ne, ces zoo li no ces tuag xwb zoo tshaj. Qhov thib ob, peb xav txog ua neej nyob rau lub neej tiam no. Cov doctor lawv hais li no hais tias tam sim no qhov txaus ntshai tshaj plaws mas yog cov tib neeg muaj ntshav siab, ntshav qab zib no na. Ces peb find out tau cov ntshav siab mas lawv hais li no tias yog koj cov ntshav siab heev, ces nws yuav ua rau koj cov hlab ntsha tawg tau, ces koj yuav muaj stroke, koj cov hlab ntsha tawg tej zaum koj maij tuag tau tib si. Ho ntshav qab zib no mas nws haj yam txaus ntshai tshaj ntshav siab thiab. Rau qhov koj cov ntshav qab zib siab siab no ces koj cov tes taw lwj ces kho tsis tau ces lawv tau txiav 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 ces ib pliag ces tshuav yus tib tug niag ua tog twm li no xwb. Rau qhov mob sab taw no ces lawv kho tsis tau ces lawv txiav ces txiav tas txiav txiav ces tshuav lub cev xwb. Yus yeej tsis tuag tiam sis yus txom nyem. Cov ntshav qab zib thiab ntshav siab na. Tab sis kuv xav mas muaj ib yam ntshav txaus ntshai tshaj ob yam no thiab, yog ntshav hlub. Yog tus neeg muaj ntshav siab los yog tsis tau ntshav hlub ces txaus ntshai tshaj plaws thiab. Ntshav hlub yog ib yam tseem ceeb na, yog yus ua neej nyob yus mus muaj ntshav hlub lawm, yus tsis tau txais kev hlub es txoj kev hlub ntawd nyob hauv yus lub neej ntshaw txoj kev hlub ntshaw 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 txog hnub uas yus txoj sia tu lawm ces qhov no yog txoj ntshav hlub uas yus tsis tau txais. Nej puas ntseeg li ntawd thiab? Nej cov no puas yog leej tos tos ntshav hlub kawg li, yus txoj ntshav hlub ntoj tas li li. Ntoj tas li yus tsis tau txais kev hlub li, yog ntshav hlub yog ib qho uas txaus ntshai tshaj plaws. Peb ua neej nyob rau nim no, peb tej txij tej nkawm qhov teeb meem uas peb muaj thiab qhov peb tu siab tshaj plaws rau lub neej nim no yog ntshav hlub ntag. Yus tsis tau txais txoj kev hlub ces yus tsis xav ua neej. Es ntshav hlub yog qhov uas txaus ntshai na mog. Muaj ib pab tsiaj, muaj ib hnub ces pab no yog tsiaj xwb, tsiaj no mas tsis yog neeg na, tsis yog peb, yog kuv hais txog tsiaj xwb. Pab tsiaj no muaj ib hnub ces muaj ib tug tsiaj txawm los hais rau lawv li no hais tias lawv mas lawv nyob rau lub koog hav zoov no mas muaj dej haus, muaj zaub noj, hav zoov ntau, muaj txiv hmab txiv ntoo ntau rau lawv noj. Ces muaj ib hnub ces muaj ib tug txawm hais rau lawv hais tias nyob rau lub koog hav zoov puag tid mas zoo heev, muaj dej muaj noj muaj haus puv npo, mas nej nrog kuv peb mus rau koog hav zoov sab tid. Ces lawv tsis paub ces lawv raws tus ntawd mus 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 txog puag tim koog hav zoov tid no hais tsis muaj. Tuaj tim no saib mas ntsuab xiab tab sis mus txog tsis muaj. Ces lawv yuav rov qab los rov tsis tau lawm ces lawv mus poob txoj kev txom nyem rau tid, lawv tsis tau noj tau haus. No, zaum no peb tsis yog hais pab tsiaj lawm na, hais peb ntag. Muaj ntau zaus peb ua neej peb poob rau lub hwv tsam no, poob rau txoj kev dag ntxias hauv yus lub cuab lub yig, yus yeej muaj noj muaj haus, yus tus poj niam yeej zoo txaus, yus tus txiv yeej zoo txaus, ob leeg yeej zoo txaus, yeej muaj noj muaj haus, tab sis yus tsis ceev faj ces muaj lwm tus yuav tuaj dag koj hais tias yog koj nrog kuv mus rau qhov no qhov no ces koj lub neej yuav zoo li no li no, ces koj tuaj tom no saib ua cas nws lub neej yuav zoo dua li koj txoj kev ntshaw tiag tiag ces koj mus ces koj muab koj lub neej tso tseg. Ces thaum yus muab yus lub neej tso tseg ces yus mus txog tod na, nws tod twb tsis nim muaj dab tsi rau koj kiag li thiab. Ces thaum kawg ces koj rov qab los ces tsis tau lawm. Muaj ib tug yawg nws hais li no, muaj ib hnub kuv mus txog tom tab laj, kuv mus xaiv ib txhais khau rau. Kuv xaiv tau txhais khau coj los rau mas kuv muab sim mas zoo rau kawg li, kuv rau kiag kuv sim mus kev tsis mob ko taw li, zoo rau kawg. Kuv txiav txim siab yuav txhais khau ntawd. Thaum kuv yuav tau txhais khau ntawd los kuv rau kuv mus ib tsam xwb ua cas muaj ib sab rau ntawm sab xis no muab mob kuv ko taw tuaj. Thaum muab mob tuaj kuv tsuj mus kev cas hnov muab mob tuaj. Kuv chim heev hais tias txhais khau no puas tab, kuv yuav kuv twb muab sim lawm twb zoo zoo rau kuv thiaj rau, cas nim no ho muaj qhov mob mob li ntawd tuaj. Muaj ib tug dej ntws ntawd nws npau taws nws hle txhais khau cuam pov tseg rau nram tus dej, dej muab sab khau ntawd tshoob pais lawm. Nws tshuav ib sab xwb nws mus kev tsis sib txig lawm, tsis npav lees txaus lawm. Nws mus ib pliag sab uas tsis muaj khau no mob mob nws ko taw tiag rau qhov nws tsuj av xwb. Nws mam li txiav txim siab hais tias yog li ntawd ua cas nws mam ua zoo los mus zaum xav, nws mam li xav hais tias tej zaum txhais khau uas nws muab pov tseg nws tsuj mob mob ko taw no, yog muaj ib lub pob zeb nkag rau hauv txhais khau lawm es xiab txhais khau lawm es thiaj ua rau nws mob nws txhais taw ntawd. Ua cas nws tsis muab txhais khau coj los ua zoo saib, muab lub pob zeb ntawd dig pov tseg ces tej zaum twb tsis mob, nws mam xav txog li ntawd. Tab sis txhais khau nws tsis muab cuam tom tej thiab, cuam rau hav dej lawm thiab. Ces peb kev ua neej ua txij ua nkawm zoo li ntawd na cov kwv tij na. Yus ua neej yus ua txij ua nkawm, kuv ntseeg tias koj tus poj niam koj tus txiv ntawm ko koj yeej xaiv kawg nkaus li lawm na. Yeej haum kawg nkaus li, tsis haum ces yeej hum li xwb na. Tej zaum tsis hum ces yeej haum li, ob qho no yeej khiav tsis dhau li na. Tiam sis muaj qee tsam neb ua neej ua txij ua nkawm los mus muaj me ntsis teeb meem los xwb, tsis xyuas saib qhov teeb meem ntawd yog dab tsi. Tej zaum qhov teeb meem ntawd los raug rau koj tus poj niam, cas tsis saib qhov teeb meem ntawd los daws qhov teeb meem ntawd. Tej zaum qhov teeb meem ntawd los raug rau koj tus ua txiv, cas tsis saib qhov teeb meem ntawd los daws qhov teeb meem ntawd, cia li chim cia li muab nrauj. Nrauj los tsis tias cia hnub puav sib nco mam rov sib nrauj thas thi ces pov nram hav dej ces muaj neeg tuaj khaws nkaus yuav thiab lauj. Ces yuav mus ua neej ib tsam tias, ua cas yuav nyuaj ua luaj lauj, txij kuv tsis muaj txij muaj nkawm kuv lub neej cas yuav poob qab ua luaj, ua cas yuav mob kuv qhov no tuaj mob qhov no tuaj no ces yuav mam ua zoo los xav tias ua cas tej teeb meem me me li no kuv tsis daws lauj, ua cas kuv tsis kho tej teeb meem no li lauj, ces kuv cia li yuav ces tej teeb meem no muaj tau teeb meem lauj, kuv muab kuv poj niam nrauj tag li lauj, kuv muab kuv tus txiv nrauj tag li lauj, tsis yog nrauj tso tom tej xwb lauj, nrauj tso dej tshoob tib si li lauj, nrhiav tsis tau li lawm lauj tsam no. Ces yog vim yus tsis daws cov teeb meem xwb. Peb ua neej ua txij ua nkawm teeb meem nws los rau koj rau kuv rau peb cov txij nkawm no txhua lub sij hawm li, tiam sis nco ntsoov tias xyuas seb qhov teeb meem no dab tsi es daws qhov teeb meem ntawd xwb. Ho qhov neb ob leeg txawj sib to taub sib hlub, neb twb xaiv neb txaus txaus lawm, neb yeej haum kawg nkaus li lawm, nej nkag siab los? Peb ua neej zoo li ntawd mog cov kwv tij. Txij no lawm tod yog nej muaj teeb meem dab tsi xyuas qhov teeb meem ntawd saib yog dab tsi tiag tiag, kho qhov teeb meem ntawd txhob sib nrauj. Txhob nrauj, koj xav tias nws zoo li koj muab nrauj, koj muab nrauj seb me, muaj cov tuag tshaib tuag nqhis coob coob tom tej no, lawv ua lais tos xwb. Koj nrauj kiag nws tag nrho ces koj mus pib lais puag tom ua pib tom hauv qab tuaj thiab ntag hos. Nej txhob xav tias yus muab yus poj niam nrauj tag. Yus txhob xav tias yus nrauj tag nrho es luag yuav los no na, luag dag yus nrauj xwb. Nrauj tag nrho ces yus mus ua lais tom qab no tos lawm xwb.